Паянхи чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусем, ыранхи тӗллевсем. Ҫаксем ҫинчен Олег Николаев Хыпар хаҫата панӑ интервьюра тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Чӑваш халӑх хаҫачӗн тӗп редакторӗ Татьяна Вашуркина йӗркеленӗ калаҫӑва наци телекуравӗ те ҫырса илчӗ. Интервью эрнекунхи номерте пичетленсе тухрӗ. Эсир унпа тӗплӗнрех паллашӑр-ха. Калаҫӑвӑн хӑш-пӗр сыпӑкӗсене вара халех курма-илтме пултаратпӑр. Олег Алексеевич, пирӗн Хыпар вулаканӗсем ял ҫыннисем пулнӑ май ӗнтӗ ытларах вӗсем. Ял ҫыннине хумхантаракан ыйту вӑл. Шыв ыйтӑвӗ, таса шыв ыйтӑвӗ. Паллах, эсир ку темӑпа хӑвӑр та нумай пулмасть тухса килтӗр районсене тӗл пулса калаҫрӑр. Унсӑр пуҫне эпир астӑватпӑр, эсир Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинран пулӑшу ыйтнӑччӗ шӑпах вот Шӑмӑршӑри водовод пирки туса пӗтересси пирки. Паянхи куна мӗнле шайра ҫак ыйту? Вот паянхи куна калас пулсан, эпир пӗтӗмӗшле вот кӑҫал кӑна 2021 ҫулта шыв источникӗсене Чӑваш Республикинче ик ҫӗре яхӑн паян ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем туса вӗсене вот йӗркене кӗртсе пыратпӑр. Ҫак Шӑмӑршӑпа Патӑрьел водовочӗ паянхи кун питӗ анлӑн ӗҫе кӗрсе пырать. Эпир пӗлтӗр Владимир Владимирович Путинпа калаҫнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй енчен Раҫҫей Федерацийӗн правительствине хушуне панӑ хыҫҫӑн ҫак ӗҫе эпир ӗҫе пурнӑҫа кӗрте пуҫларӑмӑр. Вот кӑҫал эпир самаях ӗҫсем туса пӗтеретпӗр. Эпир килес ҫул тата тепӗр ҫул ҫак шыва ӗнтӗ Патӑрьел, Шӑмӑршӑ тата вот Комсомольски районта пурӑнакан ҫынсем патне ҫитерме хамӑр умра тӗллев лартнӑ. Олег Алексеевич, эсир СПИК 2.0 килӗшӳ пирки асӑнтӑр. Пысӑк мар, анчах хӑватлӑ тракторсем пирки ӗнтӗ ҫак килӗшӳре палӑртнӑр. Пӗрремӗш тракторсем конвейертан хӑҫан тухма пултараҫҫӗ вот? Эпир паянхи кун ҫак СПИК 2.0 контракта пурнӑҫа кӗртесси пирки питӗ тачӑ ӗҫлесе пыратпӑр ӗнтӗ. Вот енчен те эпир ҫак хамӑр умра палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, ҫитес ҫул пӗрремӗш кварталта е иккӗмӗш кварталта пӗрремӗш продукци конвейертан тухма пултарӗ тесе шутлатӑп эп. Тӳрех каласа хӑварас пулать, пӗрремӗш продукци, паллах, вӑл Чӑваш Республикинче тунӑ ытларах продукцинчен пулмӗ, ытларах ӗнтӗ чикӗ енчен илсе килнӗ агрегатсенчен пуҫтарнӑ продукци пулӗ ахӑртнех. Анчах та ҫак ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелемелле ман шутпа, мӗншӗн тесессӗн малтан продукцине кӑтартмалла пирӗн. Пирӗн тӗп тӗллев 2024 ҫул таранччен 30 е 40% ҫак тракторсен пайӗсене Чӑваш Республикинче туса тивӗҫтерсе продукцине кӑларса вӗсене илекенсене тивӗҫтерсе пырасси. Олег Алексеевич, кӑҫалтан вӗренӳ ҫулӗнчен нумай ачаллӑ ҫемьесене тата сахал тупӑшлӑ ҫемьере пурӑнакан ачасене вӗри апатпа туллин тивӗҫтерме пуҫлаҫҫӗ. Ун валли Чӑваш Ен правительстви питӗ пысӑк укҫа уйӑрать. Чӑннипех те вот туйӑнать, эсир килнӗренпе нумай ачаллӑ ҫемьесене питӗ тимлӗхӗсӗр уйӑратӑр. Ҫакӑ вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене лайӑх пӗлнипе ҫыхӑнни. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Ахӑртнех ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун эп тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ чухне ман патне самаях ҫынсем тӗрлӗ ыйтусемпе ӗнтӗ килетчӗҫ. Вот ҫав ыйтусем хушшинче питӗ нумай ыйтусем ҫак ӗнтӗ нумай ачаллӑ ҫемьесенчен. Вӗсен ӗҫ укҫи, ӗҫ тупӑшӗ сахал пирки, вӗсен тӗрлӗ енлӗ йывӑрлӑхсем пирки. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ кӑҫал шутланӑ хыҫҫӑн вот ҫак тӗллеве лартӑмӑр хамӑр умра. Ҫак ҫемьесене, ҫавӑн пек ҫемьесенче ӳсекен ачасене, шкулта вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтересси пирки. Ҫавӑнпа та вот кӑҫалтанпа, 1 сентябрьтенпе вот ҫавӑн пек ҫемьесенче ҫитӗнекен ачасем шкулсенче икӗ хутчен вӗри апат ҫиме пултарӗҫ. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк илсен ҫак ӗҫе тивӗҫтерсе пырас тесен пирӗн 120 миллион ытла укҫа кирлӗ. Паянхи куна ҫивӗч ыйтусенчен пӗри теме те пулать, коронавирус ыйтӑвӗ тухса тӑрать. Коллективлӑ иммунитет пултӑр тесен халӑхӑн, халӑха хӳтӗлес тесессӗн 60%-ран кая мар вакцинаци витӗр тухмалла халӑхӑн. Шел те, хальлӗхе Чӑваш Енре вӑл цифрӑсенчен эпир аякрах тӑратпӑр. Вакцинӑсем ҫителӗклӗ. Паянхи кун эп ӗнтӗ питӗ нумай ҫынпа калаҫса тӑнӑ пирки, ку ӗнтӗ вот ҫак чирпе чирлесе иртнӗ ҫынсем, куратпӑр ӗнтӗ, вот самаях вот аслӑ ҫынсем те, енчен те вӗсем вакцина тунӑ пулсассӑн, вот ман юлашки кӑна вӑхӑтра кӑна темиҫе пример пулчӗ ҫавӑн пекки, вӗсем ҫак чире питӗ ҫӑмӑллӑн чирлесе ирттереҫҫӗ. Унчченхи грипран та ҫӑмӑлтарах, температура та ҫук час-часах. Анчах та ҫамрӑксем те, уйрӑмах больницӑна килнисене пӑхсассӑн, енчен те вӗсем вакцина туман пулсассӑн, чирсе питӗ йывӑррӑн чирлесе ирттереҫҫӗ. Шел пулин те, нумайӑшӗ сывалаймаҫҫӗ те, пурнӑҫран каяҫҫӗ. Курса тӑратпӑр ӗнтӗ эпир кунран-кун халӑх вакцина вӑйне ӗненсе те пырать. Анчах та вот ман чӗнсе калас килет халӑха ӗнтӗ, кӗтсе тӑмалла мар кӗркуннене.